أشهد أن محمدا رسول الله. Для совершения ночного намаза в мечети «Сердце Чечни» собралось несколько тысяч человек, среди которых и глава республики Рамзан Кадыров. Коллективную молитву верующие завершают обрядами вирд и тасбих. Но и после здесь не спешат расходиться. Этой ночью наступил благословенный месяц Рабиуль-Авваль, в котором родился пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, и дуьнен чу ваьлла Рабиул-Аввал бутт чу девлла вай. И бутт бу иза элча, алейхиссалату вассалам, шена чохь и дуьнен чу ваьлла. И бутт бу иза элча, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлча, стигал латта юззал нуьрех, Ӏалам нуьрех дӀа а дуьзина. Аминас дуьйцу, элча, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлча, шен кӀант дуьнен чу ваьлча, шен кӀанте дӀахьаьжира ша, и шен кӀант сужудехь каравира шена олий дуьйцу. Аз хезира шена хьаэца иза олуш. Сигаланашкахула чекхваккха иза, латтанашкахула чекхваккха иза, хӀурдашкахула чекхваккха иза. ДӀахаийта Саййидул Мурсалин, Хатамун Набийин, рахьматул лил Ӏаламин, дуьнен чу ваьлла дӀахаийта бохуш, аз хезира шена. Элча, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу буйсанна, эзар шарахь дӀа а ца яйтуш, цӀарна Ӏибадат деш болчу наха ягийна йолуш йолу цӀе дӀаяйна, и дуьнен чу ваьллачу буйсанна, ламан тӀулгех хьакха а хьаькхна, хьо юха ян гӀортара юхалур йоцуш йолу яккхий жӀараш, бух тӀера кеглуш лелха а лелха жӀараш охьаеттаелла, стигалара малайкийн эскарш кхаънаш дуьйлуш, кога лаьтта ахарой кхаънаш дуьйлуш, олхазарш кхаънаш дуьйлуш, элча, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу валарна, латтанаш даккхий дедеш, стигаланаш яккхий еш, Ӏалам баккхий бийбеш, элча, алейхиссалату вассалам, нур хилла дуьнен чу веана иза. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Баккъалла Делера нур деа шуна, хӀума билгалдеш долу Къуръан деа шуна боху. Элча, алейхиссалату вассалам, баккъалла нур хилла дуьнен чу веана иза. Ша бахьана долуш Ӏаламашна аввалера эхаре кхаччалц, са чохь долуш, са чохь доцуш долу хӀуманах Дала къинхетам бина дуьнен чу веана иза. Элча, алейхиссалату вассалам, цуьнан умматах кхолларна ирсе хилла вай. Юха а элча, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу Рабиул-Аввал бутт чу довларна ирсе хилла вай. Юха а элча, алейхиссалату вассалам, цуьнан дегӀах йолуш йолу асараш, цуьнан коьрта тӀера чо, цуьнан маж тӀера чо. Делан къинхетамца, иштта вай паччахьан беркатаца, инзаре бохк болу бу иза, вай коьрта хьекъало хьалоцуш болуш бохк болу бу иза. Иза а вай махкахь хилар. Кхин хӀумма а ца хилча, вай махкахь хиларна, ша-ша волччохь наха ширкахь цунна тамаш дан а дезаш, оцу тайпана вай Далла хастам беш бохк болу бу иза. Веза хилла волчу Дала элча, алейхиссалату вассалам, и везачарех, цунна дезачарех дойла вай. Веза хилла волчу Дала цунна тӀаьхьадаьзначарех дойла вай. Веза хилла волчу Дала иштта оцу элча, алейхиссалату вассалам, цунна вай тӀаьхьадазош долу и Делан эвлаяаш, и Делан гергара нах, и устазаш, уьш безачарех а, царна дезачарех дойла вай. Веза хилла волчу Дала шен диканах ма дохийла вай, вай дуьне а, эхарт а Дала декъал дойла вай. В честь благословенного месяца тысячи верующих прочитали мавлид. В главной святыне республики сегодня выставили ценные реликвии. Два волоса пророка, да благословит его Аллах и приветствует, смогли увидеть тысячи людей. Вместе с потомками Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, и эвлия Кунта Хаджи Кишиева в этом обряде принял участие Рамзан Кадыров. محمد ХьаьжцӀа догӀанаш карахь долуш, Бану Шайба бохуш, пайхамар заманахь дуьйна шайн догӀанаш караделла, хӀинца а бабош, оцара хьаделча, цаьрца карахь хьаделча бен ХьаьжцӀа неӀ хьа а ца ялуш, оцаргара догӀа хьа а даьккхина, кхечу, масала, вай караделча, и догӀа хьа а ца даккхаш Дала иштта цхьа болх белла, иштта цхьа тайпа ду цигахь. Эца Абдурахман бохуш ву, вай паччахьца гергарло долуш, хӀинцачул масех шо хьалха вай паччахьна цо меттигаш луучу хенахь, цо элира, тӀаккха вайна хезна вайн гинамаш дуй ша. ТӀаккха, валлахӀи, ша Делан элчанега а ца ховш, Делан салам маршалла хуьлда цунна, ша царна ХьаьжцӀа меттиг луш бац, ша пайхамаре хатта деза аьлла. Цара пайхамаре хаттар муха хуьлу, пайхамар заманахь дуьйна дӀа шайгара ваӀда доху салават ду церан, и салават диллалца, шен со, 40 шо кхаьччи бен, шен кӀантана дӀахьеха йиш йолуш вац, и шен дегахь дуьйна цхьа силцила ю-кх церан ваӀда йохуш. И салават диллалца эха сахьтехь иштта тӀаьхьа йолу стагана наб кхетта а моьттуш, иштта ай, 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 иштта наб кхетта ву моьттуш, и салават диллира, шайн дагца пайхамарца къамел деш нах бу уьш, Дала цхьа дика дина царна. Оцо иштта, ша пайхамаре хатта волу аьлла, иштта вай ма-аллара, шен и салаваташ дехкина, тӀаьхьа йолу стагана наб кхетта ву моьттуш, иштта и хьалхаветтина ша самаваьллачу хенахь, валлахӀи, элира цо, ша Мадинате ма вахара, элира цо. Шен са дара бохург ду и. Ша Мадинате ма вахара, Мадинатехь и пайхамар, Делан салам маршалла хуьлда цунна, дӀавоьллина волу, оцу меттехь пайхамар ма гира шена аьлла. Пайхамаре хаьттира ша, боху, Нохчийчохь волу паччахьна Рамзанна ХьаьжцӀа чу ваха 10 бала меттиг бала мегий ша аьлча, валлахӀи, пайхамаро дӀало, дӀало, дӀало аьлла, кхузза олуш ма хезна шена. Шен дахарехь цул хьалха цкъа дӀало олуш меттиг хилар шена. Хийла ша лой аьлча, ма ло, и стаг мунафикъ олуш меттиг хилар, шега кхузза дӀало ма элира, оцу паччахьга шена и дукха везахь а дӀа, и везахь а цара шена нохчийн къам дукха деза дӀа ала аьлла, иштта хьа аьлла, тӀаккха вай дин тешалла ду, вай тӀаккха вай иштта хилла волу паччахь вай хьалха а волуш вай къа дац, хӀара вай ниӀматаш хьоьгуьйтуш волу вай паччахь вайн Дала валар бахьанаш вай Далла хастам бан беза. ТӀаккха баччохь кхин салават совдаккхарца, Далла хьасталарца, вай паччахь, вай къам, массо а вочу лардан а доьшуш, Далла Ӏибадатех совдер ду вай. Затем потомок известного устаза Кунта-Хаджи Сайфуддин Ибрахим Давлата в своей проповеди рассказал о жизни и сунне пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, в частности о том, как он относился к друзьям и недругам. محمد صلى الله عليه وسلم الذي إذا أراد التاريخ أن يتحدث عنه يجثو التاريخ على ركبتيه. محمد صلى الله عليه وسلم إذا أرادت الدنيا أن تتحدث عنه تمرغت بين قدميه. محمد صلى الله عليه وسلم الأمي الذي علم المتعلمين. Иштта Элча и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара дерриге дуьне, цуьнан хьокъехь къамел дан уьш буьйлабелча, пайхамар хьалха шайн юьхь-сибаташ, шайн деснеш ченах охьаюьзур ма яцара, цунна хьалха охьаэгар ма бара уьш, оццул волуш волу Элча ву иза. И Делан Элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьанне хӀумане дуьнен чохь хьашт а воцуш, АллахӀ Деле хьашт хиларх ша къе лаьттина хилла волуш волу, дог диллина хилла болуш болчу массо а адамийн кийрахь дика хӀума ша даржош хьавеана хилла волуш волу Элча ву-кх иза, сатийсар Делан къинхетаме даржош веана волу Элча ву иза. Дала ваийтина иза тиларан боданашкара нийсонан нуьре адам дӀанисдан ваийтина иза, Дала Къуръан чохь ма-аллара. Нур ду иза шеца билгалдолуш долу бакъо гучуйоккхуш, шеца китаб дохьуш веана хилла волуш волу нур ду Мухьаммад. Дала ваийтина Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш кхочуш, дуьззина дӀагучудахар дуьхьа, Дала аьлла цуьнан хьокъехь Къуръан чохь: «Ма сийлахь доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо, хӀай Делан Элча», аьлла. Бакъ ду, таханлерчу дийнахь яр санна йолуш йолу мажлисашкахь хӀораммо ойла еза, саца а сецна, бакъ хилла йолуш йолу ойла еза цо шен дегӀе хаттар а деш, хӀораммо эр ду-кх шен дегӀе, ша мичахь ву техьа. Делан Элчан нийсонца нисваларехь, цуьнан суннатана тӀаьхьавазарехь, пайхамарний, Делан салам хилла цунна, цуьнан суннатаний шена юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг, гергарло муха ду техьа аьлла, ойла еза цо. Вай догӀмашна хьесап дан деза вай, вай догӀмаша еш йолу Ӏамална ойла еза вай. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь аьллан дела, хӀораммо шен-шен дегӀан хьесап дан дезаш ду. ХӀай Деле ийман диллина хилла болуш болу нах, Делах кхералаш, кханерчу денна ша кечдина хьалха даьккхинарг хӀун ду хьовсалаш. Оцу къематдийне дӀадахьа шаьш кечдинарг. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла вайна, хӀора а вайх Ӏу шуна, Дала массо а хьан куьйга кӀел хьаделла хилла долуш долу хӀуманах Ӏуналлеха Дала жоп тоьхур долуш ду шуна. ДӀабахана хилла болуш болу РабиӀул-Аввал буттан тӀера дуьйна таханлерчу дийне кхаччалц ойла йина вай оцу шеран чохь вай дина хилла долуш долчу, Дала дика хӀума вайга дайтинехь, иштта ойла а йина, кхин а сов диканехь, дика Ӏамал ярехь, ойла сов а яьккхина, къахьега деза вай цу тӀехь. Масалш дийца дуккха а ду вайн Делан Элчан гӀиллакхаш дуьйцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана важиб ду вайна тӀехь хьахо деза вай, вай ваша Рамзан-Хьаьжас, вай паччахьо, Илсхан-Хьаьжин доьзалца цо хӀоттийна долуш долу гӀиллакх. ТӀаккха шен дайшкахула хьа цаьрца хила долуш долу гергарло бахьана долуш, цо церан дола дар. Тахана 150 шо зама хан дӀаяьлчи, тхо ДегӀастан юха чу дирзина, тхо ДегӀастанах, тхо махках тхо даккхар бахьана хӀун дара хьуна аьлчи, ла илаха иллаллах бохуш долу дош, Хьаьжас, Хьаьжин доьзало и лакхадаккха лууш бу-кх и дош, оцу дешан сий дан лууш бу-кх уьш аьлла, кхин цхьа а бехк боцуш, махках а бевлла, 150 шо зама дӀаяьллера церан. Хьаьжин ваша Мовсар, СедагӀар, СубаргӀар, МахьмагӀар, АседагӀар, оцу Хункар-махкахь, Шем-махкахь, уьш берриге цигахь дӀакхелхина уьш, цигахь дӀабоьхкина уьш. Мацалла лайна цара, тӀаккха хаза нехан санна халонаш лайна цара. Гуттаре а чӀогӀа царна хила долуш долу Ӏазап, лазам хӀун бара хьуна аьлчи, ДегӀастанан сатийсар. ТӀаккха ДегӀастанан сатийсар, шовкъ-марзонан цӀераш шайн даг чохь йогуш, оццул чӀогӀа бала лайна хилла болуш болу Хьаьжин доьзал, дайшкахула шен Илсхан-Хьаьжица а, цуьнан доьзалца а шен долуш долу гергарло юханехьа и карладоккхуш хӀуттуш, диканца бекхам беш, паччахьо ДегӀастан чу юханехьа чу дерзийна. Цо динарг хӀун ду хьуна аьлчи, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цо: массо а диканна юкъахь дикачарах диканиг хӀун ду хьуна аьлча, массо а дикий дика хӀун ду хьуна аьлчи, хьан дайша дӀахӀоьттина хилла долуш долу гергарло ахь тахана дӀакхехьар ду хьуна боху, хьайн дайшкахь Хьаьжица, Хьаьжин доьзалца хилла долуш долу гергарло тахана дӀакхоьхьуш, Делан Элчан суннатана тӀаьхьа волуш, ахь хӀоттийна долуш долу гергарлонна, ахь бина хилла болуш болу диканца бекхамна, Дала диканца бекхам бойла хьуна, Дела реза хуьлда хьуна. В свою очередь, потомок устаза Кунта-Хаджи преподнёс главе Чечни ценный подарок — флаг, с которым эвлия ещё в 19 веке впервые начал проповедовать ислам на Кавказе. 1329-гӀа шарахь, бусалбанийн хиджри тарихца, РабиӀул-Аввал беттан хьалхарчу дийнахь хӀара кхочушйина, хӀара стеган яьлла, цундела РабиӀул-Аввал беттан хьалхара буьйса а хӀара йолун дела, хӀокху дийнахь хӀара хьуна дӀаяла хаьржинера оха. أنتم أهل لذلك يا الأخ رمضان. Хьо хӀара байракх хила и лело хьакъ ву-кх хьо, Дала мукъ лахь, хьай сан ваша Рамзан. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! Тахана догӀна хаза мажлис ю. Дехьа а, сехьа а догӀна пайхамар шиъ мас йолуш догӀна. ДегӀа меже йолуш. Нохчийн къоман, нохчийн махкахь дог ду аьлла, Делан хӀусамехь вовшахкхетта вай. ТӀаккха тахана цхьа зама, 150 шо хьалха. Оцу чохь бусалба дин, пайхамаран суннат, Къуръан суннат даржош веана волуш волу сан устаз, вай устаз Хьаьжа. Кхин и бен цхьа а бехк боцуш, махках ваьккхина. И махках ваьлча, цуьнан байракх догӀна, цуьнца махках яьккхина. Оцу махках догӀна, я йиш йоцуш, хьалайба йиш йоцуш, зама яхьа-кх вай догӀна. Тахана, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх вай хӀокху заманахь вай дехаш хилар. ХӀунда аьлча хӀара байракх мелла а догӀна, хӀара хьалайба йиш йолуш, хӀокху байракх догӀна дуьхьа дала йиш йолуш, лийр долуш, Хьаьжин муридаш, Хьаьжин бераш Нохчийчохь долуш хилар доккха хӀума ду. Тахана Хьаьжин доьзало догӀна, Сайфуддин-Хьаьжас догӀна, Дала догӀна ваха войла хӀара вайна. ХӀокху билгалдаьккхина хӀара вай гилар догӀна, хӀара вайга массаьрга а елла ю, хӀунда аьлча шу ца хиллехьара, Ахьмад-Хьаьжа болийна некъа тӀехь къахьоьгуш ца хиллехьара, хӀокху чохь вай цхьа хӀума чекхдаьлла хир дацара. Шуна баккъалла а Хьаьжа везар бахьана долуш, Хьаьжа вайна къинтӀера а ваьлла, Хьаьжа Дала мукъ лахь вай ша цӀа вогӀур ву аьлла долу вай цунах цхьа а шеконаш тешаш ду. Дала мукъ лахь бух кечбеш, шен доьзалш а баьлла, Дала мукъ лахь Хьаьжин дуьхьал гӀочара дойла вай аьлла дог тешаш, гӀур ду аьлла дог тешаш ду вай догӀна. Дала мукъ лахь догӀна. ТӀаккха иза Делах тешаш воцчарна догӀна. Иза цунах тешар бац, цо цунах чехка догӀна вукху агӀор маьӀна доккхур ду, шайтӀанаш кхечу кепара доккхур ду. Делан балхах шеко кхоллалуш верг, Делан ницкъ шеко кхоллалуш верг догӀна, цо ойла ян еза ша мила ву аьлла догӀна. Тахана Дала мукъ лахь догӀна, вай даккхий, Делан даккхий балхах теша а тешаш, тӀаккха пайхамар вуьгу догӀна, Делан салам-маршалла ойла яьлча гучубохур болчу балхах теша а тешаш, хьадогӀуш ду вай. Дала мукъ лахь догӀна, хӀара байракх догӀна, вай догӀна, вай чохь са мел ду, вай дӀадоьлча, вай тӀаьхьа-тӀаьхьа догӀна, хӀокху Сайфуддин догӀна, Хьаьжин доьзалш лар ма яра догӀна. Турце бахча, Сире бахча, Ираке бахча, массо а хало мацалла лайча, хӀара дӀа а ца кхуьссуш, хӀара ларъеш, хьуна сий деш, хӀокхара хӀара хьаяр догӀуна, цул доккха хӀума дац хӀорш догӀуна, хьаьжийн муридашна догӀуна, и массарна хаа деза, вай и лардан деза догӀуна, Дала хӀорш латта бойла вайн догӀуна, Дала шен догӀуна дойла догӀуна, Дала къоман беркате йойла догӀуна, Дала мукъалахь догӀуна, пайхамар догӀуна, асарш гучуйолчу, вайна хилла болу дика болх гуш бу вайна догӀуна, иштта эвлаяийн белхаш догӀуна, церан догӀуна, асарш гучуйолчу, вайна хуьлуш болу дика белхаш гуш бу вайна догӀуна. Эвлаяийн беркат вай чуьра дӀадаккха ваьлча догӀуна, вайн чохь тӀом хилла, и шайтӀанаш и вай гайтина Дала мукъалахь догӀуна, эвлаяийн беркат догӀуна, эвлаяийн беркат мила бу Делан къинхетам бу, Делан къинхетам догӀуна, вай хьерчаш хилар цхьа а шеко яц, Дала мукъалахь догӀуна, цундела вай пайхамарна салаваташ дахкарца догӀуна, Делан салам-маршалла догӀуна, Къуръан дешарца догӀуна, хьовсийша догӀуна, 40 миллиард сов догӀуна, вай дӀакхайкхина тӀаьххьара хенахь догӀуна, 40 миллиард сов салават дина пайхамарна, Делан салам-маршалла догӀуна. Мел доккха хӀума ду и догӀуна, Дала мукъалахь догӀуна, вай массара а догӀуна, 500 эзар салават диллар ду аьлча, диллар дуй те бохуш болчу наха, миллион диллинарг ву, 700 диллинарг ву, 800 диллинарг ву, 900 диллинарг ву, догӀуна, миллион, 1 миллион 200 эзар диллинарг ву, салаваташ дохуш, Дала и атта деш, цунна ахь дилла мос дилла, хьан самукъане хуьлуьйтуш, хьо шовкъе хуьлуьйтуш догӀуна, шен лайшна атта доху догӀуна, ша везачу Делан тӀелаьцна догӀуна, Дала догӀуна, массо а вочу хӀуманах лардеш, ирсе дахар долуш, хьан бутт вайн беркате беш догӀуна. Лера ма-веззара догӀуна, вайх къинхетам беш ваийтина волуш волу догӀуна, пайхамар лера а лоьхуш, Делан салам-маршалла догӀуна, хьан бутт кхидӀа йолу хан чекхъяьккхина догӀуна, иман лур хьан Дала тӀаьхьа беркате вай догӀуна, Дела реза догӀуна. Хьан тешам балар, хьан соьга ялар догӀуна, теша а теш. Ахь елла яц хьуна, хьан соьга хьаьжча елла ю аьлла, со дог теш, догӀуна, со Дела догӀуна, Дала мукъалахь догӀуна, хьаьжийн дуьхьал вар ду вай догӀуна. По поручению главы республики в священный месяц Рабиуль-Авваль проходит множество религиозных мероприятий. Это конкурсы на знание жизни и истории лучшего из людей, благотворительные акции. Особенное внимание уделяют дню, в котором родился пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. 2015 год не стал исключением, уже запланировано масштабное торжество к этому дню. Ахмед Джабраилов, Халид Мавсаев, при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики, новости.